Биһиги ийэбит Сүөкүлэ 1918 сыл эргэ Саҥа дьыл саҕана мээнэҕэ Аргунов Элигиэнтэй Уйбаанабыс уонна Күөрэлээхтэн төрүттээх Дунаева Пелагея Андреевна диэн аҕалаах ийэттэн төрөөбүт. Ийэтэ 8-9 саастааҕар сэллик ыарыыттан өлөн аҕатынаан хаалбыт. Ходорооххо оскуола арыллыбытыгар бастакы кылааска киирэн түөрт кылааһы бүтэрбит. Ийэтэ суох хаалан, эрэйи-кыһалҕаны этинэн-хаанынан билэ улааппыт. Ийэбит 13 оҕоломмутуттан алта оҕото киһи-хара буолбуппут. «Госшвеймашина СССР» диэн суруктаах иистэнэр массыынатынан уонна илиитинэн аҕабытыгар бултуур уонна сиргэ-уокка сылдьар таҥаһын биһигини школьнай фартугар форматыгар тиийэ тигэн таҥыннарара. Элбэх киһи өлбүгэ таҥаһын тиктим диирэ, сэрии сылларыгар фроҥҥа ичигэс таҥаһы тиксибитин ахтара, иистэнэ олорон урукку кэм ырыаларын ыллыыра. Холкуос, сопхуос саҕана учаастактарга олорон смычка сэппэрээтэринэн үүт астыыра, арыылыыра, субай сүөһүнү көрбүтэ, Пенсияҕа тахсан, үлэттэн уурайыар диэри уһуннук ыанньыксытынан үлэлээбитэ. Саха аһын барытын астыыра, оттуура, күөрчэх уонна муос ытыктары, лаппаакылары, мастан дьиэҕэ туттуллар маллары оҥороро. Тирии имитэрэ, быа хатара, ынах, сылгы тыстарынан унтууну, этэрбэстэри, ыт үтүлүгү, уллугу, бэрэмэдэйи тигэрэ, сатаабата диэн суох курдуга. Уоттаах сэрии сылларыгар диэн кинигэҕэ Кировскайтан сэриигэ барбыт уолаттары чуолкайдаабыта, дьон аатын төрдүн-ууһун үчүгэйдик өйдүүрэ, билэрэ, ахтыылара кинигэлэргэ киллэриллибитэ. Кэтэх хотонун 84 сааһыгар диэри тахсан ньирэй аһатара, ынаҕын да ыыра. Билигин сиэн кыргыттара үксүлэрэ иистэнэллэр, оҕуруот, сир аһын астыыллар, сүөһүнү ииттэллэр, оттууллар, оҕолорун үлэҕэ үөрэтэллэр. Этэҥҥэ үчүгэйдик дьиэлэрин-уоттарын дьаһанан олороллор. Ийэбит Сүөкүлэ Иннокентьевна сатабыла, илиитигэр дьоҕура, өйө-санаата сиэннэригэр салҕанар диэн саныыбын. Түннүкпүн туналҕан ыйдаҥа сырдатар, ийэккээм эн маҥан баттаххын санатар, алаадьы сытынан эн илииҥ аҥкыйар, сымнаҕас тыал буолан санныбар тайанар. Ийэккээм барахсан, бу көстөр киэҥ халлаан эн ыраас амарах хараҕыҥ быһыылаах, мөккүөргэ миккиллэн мунчаарар киэһэбэр оргууй эн быар куустан тураҕын иннибэр. Ахтыыны аахтым улахан кыыһа Анна Дмитриевна. Мария Григорьевна Эверстова 1904 сыл тохсунньу 12 күнүгэр Кэбээйи оройуонун Чагда бөһүөлэгэр холкуостаах дьиэ кэргэнигэр күн сирин көрбүтэ. Ийэтэ Евдокия Егоровна холкуоска ыанньыксыттыыра, олус үчүгэйдик хомуска оонньуура. Аҕата Григорий Иванович Эверстов ыллыырын олуһун сөбүлүүрэ. Бииргэ төрөөбүттэриттэн улахан убайа Иван Григорьевич Эверстов 1942 сыллаахха сайын от саҕана сэриигэ ыҥырыллан барбыта уонна сураҕа суох сүппүтэ. Ийэтэ хойукка дылы наһаа харааста саныыра, кэтэһэрэ. Иккис убайа Егор Григорьевич кэргэнинээн Аграфеналыын үс оҕолоохтор. Эдьиийэ Ефросинья Григорьевна кэргэнинээн Прокопий Дьяконовтыын биэс оҕолоохтор. Маарыйа оччотооҕу аас-туор олоххо кыпчыттаран оскуолаҕа кыайан үөрэммэтэҕэ, 11 сааһыттан холкуоска улахан дьону кытта тэҥҥэ үлэлээбитэ. Ол туһунан маннык ахтар: «Саас аайы аҕыс бааһынаны оҕуһунан хорутан бурдук ыһарбыт. Биһиги, оҕолор, онно икки холбуу көлүллүбүт оҕустары сиэтэн сир хорутарбыт. Онтон күһүн ол бурдукпутун быһан, хомуйан, били оҕустарбытынан тиэйэн аҕалан лаабыстыырбыт. Ол саҕана хамнас диэн суоҕа, хамнас оннугар көлөһүн күнэ ааҕаллара. Саҥа дьыл саҕана көлөһүн күнүгэр кыра эт, арыы, сиэмэ бурдук, чэй биэрэллэрэ. Николай Иннокентьевич Мохпулевтуун 1958 сыллаахха Кэбээйигэ Чагда бөһүөлэгэр ыал буолбуттара. Кэргэнэ Ньукулай Горнай оройуонун Кировскай нэһилиэгиттэн төрүттээҕэ. Уруккаттан ыллыыра, олоҥхолуур этэ. Чагда бөһүөлэгэр олорон ыһыахха олоҥхолообутун сэргээннэр, Кэбээйи киинигэр Сангаар бөһүөлэгэр фестивальга кытыннарбыттар. Онно Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхоттон Ньургун Боотур ырыатын толорон улаханнык биһирэммит, ол туһунан «Кыым» хаһыакка хаартыскалаах ыстатыйа тахсыбыт. Бастакы оҕолорун Куоланы илдьэ 1961 сыллаахха Горнай оройуонун Кировскай сиригэр көһөн кэлбиттэр. Бу дойдуга кэлэн өссө сэттэ, үс кыыс уонна түөрт уол оҕоломмуттар. Кэргэнэ Ньукулай күлбүт-оонньообут, ыллаабыт-туойбут, онно эбии биир сиргэ үстүү тайаҕы охторор сүҥкэннээх булчут этэ. Маннык үлэлии-хамныы, күлэ-оонньуу сылдьан эмискэ ыалдьан аҕыйах хонон хаалаахтаабыт. Онон аҕыс оҕотун Маарыйа бэйэтэ үлэлээн-хамнаан атахтарыгар туруорбута. Ол саҕана бөһүөлэккэ аҕыс агитзона баара. Агитзоналар икки ардыларыгар концертка күрэхтэр, араас фестиваллар, спортивнай куоталаһыы бөҕө буолара. Маарыйа ол тэрээһиннэргэ барытыгар көхтөөхтүк кыттара. Агитзонатын начальнигынан Марфа Гаврильевна Ефимова үлэлиирэ. Маарыйа эдэр сылдьан кыргыттары кытта мээнэ ыллыыра уонна ийэтиттэн үөрэнэн хомуска оонньуура. Кэлин сыанаҕа хомуска эрэ оонньуур буолбакка, өссө ыллыыр буолбута. Ыллыырыгар үксүн Христофор Максимов ырыаларын сөбүлээн толорор. Оннук ыллаан оройуон киинигэр Бэрдьигэстээххэ буолбут фестивальга кыттан, оруоһабай өҥнөөх үчүгэйкээн баҕайы былаачыйанан наҕараадаламмытын билигин да саныыр. Урут манна соччо ким да оһуокай эппэт этэ. Маарыйа ис-иһиттэн оһуокай этиэхпин баҕарарым, оһуокайым тылын хаһан да эрдэттэн үөрэппэппин, этэн саҕалаан киирэн бардахха бэйэтэ саас-сааһынан тахсан иһэр диэн кэпсиир. Билигин эһэлэрин Ньукулайы, эбэлэрин Маарыйаны утумнаан оҕолоро, сиэннэрэ ыллыыллар, үлэлииллэр-хамныыллар. Ийэ дойдум ньуура тупсан, тупсан уйгу буолла, Борот кирибэт күнэ тахсан, тахсан дьолу булла. Оттох тойук норуот дьолун, дьолун хоһуйла. Сахам сирин герой дьонун, дьонун атын албай. Сүрэх үөрэр, санаҥ сайдар, сайдар кэрэ кэмҥэ Чиэстээх үлэ дьоло айар, айар күнтэн күҥҥэ Сааскы этиҥ саллан эттэ, эттэ тэлэтэ эттэ Күүспүт-уохпут өлөн турда, турда туругурда Модун муора уута түллүн, түллэн үллүн күллэ Үөрүүгэ өссө үүнэн үүнэн үрдэн күллэ Ийэ дойдум ньуура тупсан тупсан уйгу буолла Норуот кирбэт күнэ тахсан тахсан дьолу булла. Мичээрэ өрүү истиҥ кэрэ уотуттан мэлдьи күндү курдук кэй ыраас салгынтан күүстээх курдук көрүй ийэ ийэ мичээрэ күндү кэрэ Ийэ мичээрэ элбэххэ үөрэтэр, эйэҕэс буоларга, эйэни буларга, сырдыкка эрэр. Хорсун санааны.